Bonswar, en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi. En revi serten size dan bilten tanto. Dan bilten tanto, Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal i dir ki preparasyon lezot aktivite pour Lafet Nasyonal pei ki pe fer sa wikenn pe byen ale. Gouvernman, atraver Forum Ekonomik Konzwent, in anonse ki i pe fer en proze konblaz Ile Aurore pour permet sekter prive fer biznes. Lakonpannyen petrol SEYPEC i dir napa logmantasyon dan pri karbiran lo laponp pour lemoman, malgre lensertitid avek lager dan rezyon Golf ek Mwayen Oryan. Osi dan bilten tanto, plis lenstitisyon ki pa neseserman bann labank komersyal pou aprezan kapab donn fasilite kredi, la ki Lasanble Nasyonal in aprouv en kad legal ki pou permet zot fer sa. Bilten an detay aprezan. Enn bann pli gran aktivite pour selebre Lafet Nasyonal se parad militer ki pou deroul le 29 Zen, zour lafet Lendepandans. Vis Tyermenn Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal, Gérard Lafortune, in dir ki sa parad pou enn pli gran ki pou deroul lo semen anvil. Parad pou konmans 4 er e fini ver 6 er en kar. Pou annan de gro lekran anvil kot Peace Park e ansyen zarden zanfan pour dimoun kapab swiv parad. Menm laranzman pe ganny fer Baie Ste Anne Praslin e L'Union Estate La Digue. Sa komite in osi demann piblik pour ariv anvil boner e in osi remersye tou bann sponsor ki'n ede pour asire sikse sa Lafet Nasyonal. Parad li menm, son march past, i pou fer de march past. I pou march premye pase an slow march, apre i pou fer dezyenm pase an quick march. E toultan bann lannen oparavan nou ti war zis quick march, so i pou annan de pase la. Yer apremidi, en avyon sorti dan Lenn avek en group moter militer, avek zot 30 moter in arive, e zot pou ganny enkli dan parad, zot pou fer en display formel, konmsi en display byen organize pandan aktivite parad. I pran en display apepre 30 minit. E sa i pa premye fwa ki sa group i vin Sesel, zot in deza fer dan Stad Linite avan, me premye fwa ki pou fer lo semen devan piblik, pre avek piblik. Nou'n vwar dan lepase osi, letan nou'n fer parad, letan pe zwe national anthem, i annan en 21 gun salute ki fer anler State House. Nou'n anmenn sa bann kannon anba, pre kot Peace Park. So pou annan sa 21 gun salute la menm la, pre obor bann dimoun ki vin regard parad. So pou donn en pti pe plis sa lanbyans, si ou le. Nou'n war dan lepase annan display par K9 unit osi. Zot in fer en lot display sa voyaz ankor. Sa vedir sa inite ki annan sa bann lisyen dan lapolis, zot pou fer en lot display zot osi. Apre nou pou annan bann pti bout entertainment avek bann zenn, artis and so on pour ferm lasware. Pou annan semen ki pou fermen anvil apartir 1 er 30 apremidi pour permet repetisyon parad sa Sanmdi le 28 Zen e zour parad li menm son Dimans. E Asistan Komisyoner Lapolis Antoine Denous in demann piblik pour swiv bann direktiv lapolis pour asire ki aktivite anvil i deroul an sekirite, pou osi annan parking anvil ki pou fermen pandan ki parad pe deroule. Le 29, Dimans, nou pou annan en pe fermtir semen. I pa pou zis avek parad, me pou depi bomaten. Nou annan kot condominium Union Vale, avek sa aktivite devwal sa plak bann Fallen Heroes, nou pou annan serten kontrol anler laba. Nou annan bann envite ki pe mont pour sa aktivite. E osi, dan Peace Park, i annan en lot ki pe ganny devwale. Li semen, sa bout semen depi roundabout, depi krwaze kot Mangliye la, pour antre kot MCB, ziska roundabout Independence, i pou fermen le 29 bomaten pour sa aktivite nou pou pran plas. Lo Télémaque, i pou napa transpor, me kit Télémaque lib, akoz ler parad i monte slow march, zot pe retourn, Zis par devan Brussels pe koupe pour antre lo semen Telemaque kot Marine Charter, pour zot retourn anba dan roundabout pour retourn an Quick Mart. Savedir kit sa bout lib, pour annan zofisye lapolis la. E lot pwen ki enportan, se kot sa fer lagrikiltir, Roche Caiman, tou parking i pou dan zalantour Palais des Sports. Savedir pour annan zofisye lapolis osi laba, avek sekirite prive osi ki pou asiste pandan bann deroulman aktivite anler Roche Caiman. Parking ki pou fermen, sa parking kot Nation, nou dir kot Marine Charter avek Nation, i pe fermen depi le 28 swar. Independence Parking i pou fermen depi le 28 swar osi, pour permet bann envite park, servi sa parking. E nou pe negosye avek SPTC ki bann dimoun ki sorti dan Anse Etoile, Perseverance, bis i met zot laba deryer kot Cat Cocos, akoz bis pou napa semen traverse pour vin lo stand, i met zot laba e zot mars sa bout pour vin dan lavil. Bis ki sorti dan sid, i pou met dimoun anba lo laveni devan Cable somewhere la, pour dimoun debarke, pour vin aktivite, or i ava met bann dimoun lo stand. Savedir pandan sa bann letan i pou annan bann larout ki pou ganny afekte, e bann dimoun ki pe esper bis. Lo sa bus stop kot playground, sa ava meyer zot esper bis lo terminal, ouswa Mont Fleuri, ouswa Le Chantier. Akoz bis pa pou traverse la, Sanmdi apartir 1h30, Dimans apartir 1h30. Alor, semen pou fermen, parey nou'n dir, pour repetisyon parad, Sanmdi le 28 e osi zour parad li menm, le 29. Enn bann pli gran aktivite pour selebrasyon lafet nasyonal sa lannen se Lafwar Lagrikiltir ek Manze ki pou ouver ofisyelman Sanmdi le 28 Zen e ki pou deroul an deor Stad Linite. Kordinater sa levennman, Antoine Marie Moustache, in dir ki plizyer fermye pe partisip dan sa levennman e pou osi annan bann dimoun ki pe vann bann manze ek fler. Msye Moustache i dir ki sa levennman i en fason pour onor dimoun ki travay dan sekter lagrikiltir ek lapes. Se en partisipasyon ki pou regroup dimoun ki sorti dan prodiksyon manze, setadir lagrikiltir, lapes, me egalman dimoun ki sorti dan domenn transformasyon, setadir tou dimoun ki prepar manze. Alor, si mon dir lagrikiltir, vedir nou'n regroup en bon pe pti fermye Mahé, spesifikman, ki pe desann avek zot bann prodwi. Sa zot rekolt later Seselwa. De lot kote, nou osi annan dimoun ki dan lapes, ki pou vin avek serten prodwi lapes. E kot manze i konsernen, non selman ki nou pou annan en seri dimoun ki pe prodwi bann pla tipik kreol, setadir bann dimoun ki dan kategori bann takeaways, me osi nou pou annan en regroupman sorti dan bann lotel, bann lotel enternasyonal, e bann gran enportater prodwi oubyen distribiter prodwi labwason e manze. Annefe, zot pe regroupe sou kordinasyon Departman Tourizm, toutafe deryer stadium. E donk, zot pou fer en gran vilaz la. E si mon dir ki se lafwar lagrikiltir e manze, natirelman, i annan plizyer lezot organizasyon, tou sa, ki siport lagrikiltir, swa direkteman, swa endirekteman, parski, par egzanp, nou pran annan Minister Lasante, nou annan ki la pour donn nou bann apersi lo sinifikasyon manze dan byen viv, byennet. E donk, an tou ka, i byen pour dir an pasan ki sa lafwar lagrikiltir e manze pe siport sa kanpanny nasyonal pour kont lobezite. Pou osi annan plizyer lezot aktivite divertisman lo Mahé, Praslin e osi La Digue pour selebre lafet nasyonal pei. Mer lavil par enterim, Lydia Charlie, ki osi en manm Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal, in dir ki parmi bann aktivite se en moutya ki pou fer Sanmdi le 28 Zen apartir 6 er diswar andeor Stad Linite. Nou annan kat group moutya avek trwa solois. Zot pou pe fer sa aktivite moutya depi apartir 6 er, me apre konmansman 9 er, ki pou ale ziska 1 er bomaten, la nou annan aktivite ki nou apel li DJ Fiesta, nou annan kat a senk DJ ki pou la, ki pou pe anim lasware. Epi apartir 7 er diswar, dan distrik Anse Boileau, zot pe fer en bal, nou apel li bal Lendepandans. Lo kote Praslin, Grand Anse Praslin, depi 7 er bomaten, nou pe annan en bazar. Sa i pe fer an kolaborasyon avek Reggae Bar. Epi selman apartir 2 er apremidi, nou annan en Family Fun Day ki pou kontinyen avek en night bazar, kot la dan lasware, apartir 9 er diswar, zot pou annan lekol Praslin Segonder, zot annan en band, zot ki pou pe konmans anim lasware apartir 9 er, e sa pou kontinyen avek en show mizikal par, ki pou apel sa, sa aktivite i apel Refren Praslin, kot la, kot zot pou onor bann dimoun, bann artis, bann santer Pralinwa. Le 29, parey zot konnen, nou lazournen Lendepandans. Depi apartir 10 er bomaten, nou pou annan en fair lo Gordon Square ki nou pou konmanse. Pour le moman, nou annan en rekord apepre 65 partisipan. Zis apre parad, konman parad pou fini, 6 er, 7 er, la kot nou pou annan nou en show lanmizik dan Gordon Square. Baie Ste Anne osi, depi apartir 10 er bomaten, pou annan en Family Fun Day dan playground, obor sant kominoter. Me prezan apre soley tonbe, apartir 6 er ziska 9 er, la kot zot pou annan entertainment avek en band, Tropical Star Band. Me selman apartir 10 er diswar ziska 6 er bomaten, i annan aktivite ki zot pe apel li Fanfoli, Fanfoli Praslin. I pou annan en bal Lendepandans, sa pou ganny fer dan sant kominoter, kot zot pou annan trwa diferan band dan lasware, kot sa i pou ale ziska 6 er bomaten lannmen. La Digue, le 29, sa i son aktivite prensipal, kot nou pou apel li Randevou Digwaz, sa pou konmans depi apartir 6 er bomaten, kot la i pou annan bann bazar fri ek legim, zis parey nou pe fer isi. Apre pou annan legzibisyon bann lezot prodwi avek bann zannimo. Apre, apartir 1 er edmi, pou annan zwe tradisyonnel avek bann aktivite sportif. Apartir 6 er, la zot osi pou annan moutya par group Masezarine, group byen popiler lo La Digue, pou annan group Masezarine. 7 er, pou annan fashion show par bann zenn. Apre, apartir 8 er, pou annan ziska 9 er, pou annan school band ki pou pe donn en performans. Mon krwar konmela i annan sak bann lekol, zot annan bann school band, alor zot pe profite pandan bann letan pour fer en pti pe piblisite avek sa bann diferan group. Apre, apartir 10 er, nou pou annan, nou pou apel li en finale moutya par group Bwa Ver. Sa, tousala, tou sa bann keksoz pe fer L'Union Estate, apre moutya la, epi pou annan parey pour kapab fini lasware, nou pou annan aktivite avek DJ. Alor, en kalandriye aktivite byen sarze pour tou laz ek tou gou. Nou kontinyen bilten avek lezot size. Gouvernman in anonse ki pe fer en proze konblaz Ile Aurore ki a permet bann biznes ganny serten teren pour etabli zot biznes. Sa lanons in ganny fer apre Forum Ekonomik Konzwent ki ti fer son trwazyenm rankont State House yer apremidi, e dan sa rankont, trwa size prensipal ti ganny adrese, sa se later pour sekter prive fer biznes, lalwa konsernan blansisaz larzan e osi mezir pour aret servi tyek. Dan premye rankont Forum Ekonomik Konzwent, sekter prive ti'n swazir son reprezantan ki pou reprezant diferan sekter dan lekonomi pei. Sa forum prezide par Prezidan Wavel Ramkalawan ti adres trwa size prensipal. Premye, i konsern later ki aksesib pour fer biznes. Nou konnen i annan, Sesel ek son siperfisi, i annan sa defi. Nou konnen i annan bokou demann pour later, pour biznes fer later, fer zot biznes, me nou annan en konstrent enorm. E sa ki'n ganny diskite, se gouvernman in ganny son loportinite pour prezant devan sa forum bann aksyon ki pe ganny fer pour le moman la. E sa se primordyal, se sa konblaz, proze konblaz ki gouvernman in anonse defi. I pou konmans premyerman avek sa bout off Ile Aurore, e in eksplike osi bann kantite teren ki pou ganny afekte, 18 ektar Ile Aurore. Ile Aurore i pa neseserman endistriyel, me i pe fer ganny premye pour raise funds pour kapab fer bann lezot konblaz dan kote endistriyel. E laba i pou annan omwen 320 plots ki pou ganny fer finalman pour allocate. Sa forum in osi diskit fason pour valoriz later dan bann distrik ki pa neseserman konblaz e osi teren ki'n ganny met dan serten sekter ki pa pe ganny servi. Sa avek bi fer bann devlopman kot i annan bann sant mikro-antrepriz. En lot size ki ti ganny diskite dan sa forum i asosye avek cheque business, kot dan premye kar lannen prosenn, bann labank komersyal pou nepli fourni sa servis avek bann biznes. I annan de trwa lenpak ki en pe pertinan ki nou bezwen koz lo la. Wi, sekter prive i pare pour al digitally, selman nou santi ki nou pa ankor pare. I annan serten gaps ki nou bezwen fill up, so i annan en bon pe diskisyon ki nou'n angaze. In fact, the past 3 semenn, nou'n angaz bokou avek Central Bank pour nou rod en solisyon, en fason, e i annan bann stakeholders parey Bankers Association osi ki nou bezwen anmenn on board, nou bezwen anmenn on board Ministry of Finance, nou osi koz en pti pe lo bann peyman lo platform gouvernman, ki bann defayans ki nou sekter prive nou pas ladan. Apre en pti pe lo kote bann labank komersyal, ki bann defayans ki nou pas ladan, so nou anvi koz ek tou sa bann stakeholders ansanm. Forum Ekonomik Konzwent in osi adres size lalwa blansisaz larzan, ki en lobligasyon enternasyonal e ki pe annan en lenpak lo fason pour fasilit fer biznes isi Sesel. En lot pwen ki nou ti pe koz en pe lo la, nou ti pe koz lo sa, ek labank ler nou pe ouver kont, bann difikilte ki nou pas ladan, bann letan ki pran, so nou ti anvi go through bann regulation, nou santi ki i annan tro bokou regilasyon, e petet i annan en pe sa bann regilasyon ki devret ganny anleve, konmsi nou letan la in sanze, e nou konpran ki nou bezwen swiv bann international laws, selman at the same time nou bezwen gete ki bann difikilte ki nou konman en biznes nou pe pas ladan. Lasanm Komers ek Lendistri i dir an zeneral i satisfe avek lafason diskisyon pe ganny fer dan sa forum ant gouvernman ek sekter prive. I dir Prezidan Ramkalawan in donn son langazman pour travay pli pros avek zot e siport zot bann propozisyon ki zot pe met devan. Lakonpannyen petrol SEYPEC in dir ki napa sanzman imedya dan pri karbiran lo laponp anvi lager dan rezyon Golf ek Mwayen Oryan. Sef Egzekitif SEYPEC, Sarah Romain, i dir ki SEYPEC i annan son stok karbiran e pe pran tou mezir neseser pour asire ki karbiran i kontinyen ganny delivre. Madanm Romain in dir ki SEYPEC i an kontak avek fourniser karbiran, lakonpannyen ki apel Total, e in asire ki biznes pe kontinyen parey malgre lensertitid swivan lager dan bann rezyon kot bann tank petrol i pase pour al delivre karbiran. Toultan nou annan apepre 2 a 3 mwan stokaz dan pei. Sa i en stratezi ki nou servi pour nou garanti sekirite lenerzi dan pei e pour asire ki si i ariv okenn konfli, nou annan sa prodwi isi. Menm si nou pa ankor aste sa prodwi, me sa prodwi i la pour nou. Alor, ler nou regard kan ki Sesel pou santi sa kou, sa ki'n arive, nou vwar pour dir nou pri ti tonbe lo laponp akoz, parey mon'n eksplik ou, baril delwil ti'n tonbe an Avril, lafen Avril, konmansman Me, nou pri ti'n ariv 19 roupi 59. E gradyelman apre sa, avek konfli dan Mwayen Oryan, nou vwar pour dir ti'n konmans monte. E nou, nou pri ki pou sanze, si to lesanz i reste parey, nou ekspekte nou pri reste, si i reste parey, nou pri pou reste parey ziska lafen Zilyet, konmansman Out, e apre sa nou pou antre dan lot kargo. Me parey ou'n vwar la, sa semenn, pri in tonbe. E pri in tonbe prensipalman akoz de rezon prensipal. I annan sa ceasefire, e apre sa landrwa, sa Strait of Hormuz ki ant Oman avek Iran, ki ti annan en kantite spekilasyon ki petet Iran ti pou kapab ferm sa. E si sa ti fermen, parey nou konnen pour dir 20% konsomasyon karbiran dan lemonn i pas atraver Strait of Hormuz. E si Iran i pran en pozisyon pour li ferm sa strait, i pou afekte larout ki bann tanker i fer, i pou afekte kantite karbiran ki sorti Bahrain, Qatar, pour al dan bann lezot pei. E kanmenm nou, nou pa pe pran karbiran direkteman ek sa bann pei, nou konnen pour dir globalman tousala i enterkonekte. E alor, i ti pou afekte demann ki annan lo marse enternasyonal. Alor, an vi ki sa Strait of Hormuz pa'n fermen, an vi ki Iran i ankor still kapab eksport son petrol, nou vwar pour dir ti napa okenn gran lenpak lo pri karbiran, e sa pour nou in soulaz nou bokou. Nou ti a kontan petet reasir manm piblik ki avek nou fourniser, nou fourniser i en fourniser ki supply en kantite pei, e son prezans an deor Mwayen Oryan i for, e sa i donn nou garanti ki menm si nou pa kapab source nou prodwi dan Middle East, i annan lezot landrwa ki zot pou kapab asiste nou avek, e ki sa ki en lot keksoz ki soulaz nou e ki anmenn konfor, se ki pri pa'n mont bokou pli o ki ti'n monte semenn dernyen. E sa ankor i pou gard pri en pe stab isi kot nou. Nou still bezwen monitor sitiasyon e kontinyen obzerve akoz sitiasyon i kapab sanze nenport ki moman. E nou, nou toultan reste lo alert ansanm avek nou fourniser. E la pour le moman, nou tanker pe vini dan 2 semenn, napa okenn lendikasyon ki annan okenn lenteripsyon. Bilten i kontinyen, Lakademi Maritim i fer en gran pa, i pou annan en fasilite letid bann etidyan kot sa lakademi atraver louvertir son nouvo lasourse ki baze obor sa lakademi Providence. Sa fasilite pou donn loportinite e ede dan devlopman bann etidyan dan zot laprantisaz dan domenn maritim. Prezan kot seremoni louvertir sa nouvo fasilite, ti Minis Prensipal ki osi Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ek lezot o zofisye dan gouvernman e osi dan sekter prive dan domenn maritim. Sa louvertir i mark en nouvo letap pour Lakademi Maritim e osi enn parmi bann plizyer proze ki sa lakademi pou antreprann pour moderniz zot kapasite e laprantisaz. Direkter lakademi, Maesa Abenayaki, i dir ki avan ti difisil pour okip bato ki SFA ti donn zot akoz zot ti bezwen servi lasourse Providence ki ase lwen avek lakademi. So what is it used for, if you ask? This is very good. So originally to berth the Worgo, no. So we are looking at now giving our learners first-hand opportunities to steer the vessel, berth the vessel, unberth the vessel. If you don't have this facility, you cannot do in the Providence Harbour with other fishing boats. Here it is, the learners have a good opportunity to handle the vessel, tying up, as you saw when the boat came, tying down, all that. So they can come here, because it's proximity to the school, they can come here through those gates, board the vessel, and start practical learning straight away. Louis Molido, direkter zeneral par enterim pour zafer maritim ek lapes Linyon Eropeen, i dir ki Sesel ek Linyon Eropeen i an partenarya pour en peryod 41 an e zot pou kontinyen siport bann devlopman pour promouvwar laprantisaz dan sekter maritim. This project was funded under what we call the sectoral support of the Fisheries Partnership Agreement between the European Union and Seychelles. I think it is important to highlight that we want the sectoral support to have an impact in the population of Seychelles. This is very important. And like it was mentioned by the director, this will have a practical effect of the learning of the people, and in the future we have a practical effect in the implementation of the knowledge that you are going to be doing today. So this is very important for the students. Sa lakademi i dir ki pou kontinyen rod fason pour ogmant zot bann fasilite ki pou ede moderniz zot laprantisaz. Dan ka zarm ek prevansyon terorizm ankour ozordi, Mukesh Valabhji in donn bann rezon akoz i krwar ki en fizi teleskopik in mete dan son rezidans Mont Blanc par ekspre. I dir ki sa fizi pa ti la letan i ti kit son rezidans le 16 Novanm 2021 pour al Felicite. Msye Valabhji ti pe koz lo en fizi teleskopik dan en sak nwanr ki anmenn fizi ladan, ki lapolis ti dir ti dekouver kot son rezidans Born Blanc le 18 Novanm 2021. Parmi son bann rezon akoz i krwar ki sa fizi in mete ekspre, planted i sa term Angle, i levidans enkonsistan ki bann temwen prosekisyon in donnen, ki donn lenpresyon ki en sel fizi in ganny dekouver dan kat diferan landrwa sa zour. Dan en temwannyaz, fizi ti anba lili, dan en lot i ti dan larmwar, pour en trwazyenm i ti dan en tirwar dan lasanm, e en katriyenm li i ti war fizi ater lo karpet kot en lot dimoun ti pe filmen. E lavites ki zot in dekouver sa fizi dan en lespas 20 minit, dapre bann ler dan temwannyaz, i dir i demontre ki zot ti konnen kote pour ale direkteman. Yer apremidi, Lasanble Nasyonal ti konmans deba lo en prozedlwa ki pou permet bann nouvo lenstitisyon an deor labank kapab ofer bann fasilite kredi. Sa prozedlwa ki son abrevyasyon i NBCI ti prezante par Vis Prezidan Ahmed Afif, ki ti pe diriz en delegasyon Labank Santral, enkli Premye Depite Gouverner sa labank, Brian Comitan. Vis Prezidan in dekrir sa lalwa konman enn enportan, tre enportan, ki pou anmenn bokou benefis pour pei. Msye Speaker, ansanm avek bann reprezantan Labank Santral, ozordi mon pe prezant sa Non-Bank Credit Granting Institutions Bill 2025, en lalwa enportan dan nou prosesis pour ranforsi stabilite finansyel, asir bon pratik dan bann aktivite kredi e ankouraz plis lenklizyon finansyel dan nou marse lokal. Sa prozedlwa pe propoz en kad legal pour bann lenstitisyon ki ofer kredi, me ki pa tonm dan menm kategori avek bann labank komersyal. Sa ki nou apel Non-Bank Credit Granting Institutions, oubyen NBCI an bref. Msye Speaker, permet mwan met lanfaz lo kat lobzektif prensipal sa prozedlwa. Premyerman, en tel lalwa pou ranforsi rezilyans e asir stabilite nou sistenm finansyel atraver sipervizyon apropriye e rediksyon bann risk asosye avek bann aktivite ki pa ti pe byen ganny regilarize oparavan. Dezyenmman, i pou ankouraz plis lenklizyon finansyel, kot bann NBCI a kapab ofer lezot prodwi ek servis kredi avek bann endividi e osi bann pti e mwayen biznes. Sa i avek bi pour kree plis loportinite pour ganny akse avek kredi dan sistenm finansyel. Dan sa lenstans, Labank Santral i pran kont bann defi ki bann pti e mwayen biznes i fer fas avek, kot souvandfwa zot pa arive zwenn tou bann kriter ki bann labank komersyal i demande pour ganny akse avek kredi. Trwazyenmman, sa prozedlwa i annan pour bi ranforsi latransparans ek proteksyon pour bann konsonmater finansyel atraver en kad legal ki met bon gouvernans e responsabilite alabaz loperasyon sa bann non-bank credit institution. E katriyenmman, sa prozedlwa pou asire ki nou kad legal i anliny avek bann standar enternasyonal, kot prensip proporsyonalite i ganny adopte pour asir plis lenklizyon finansyel dan nou pei. Sa nouvo kad legal pe ganny propoze i pran an kont bann aktivite finansman pour bann proze devlopman ouswa loan ki DBS ek HFC pe ofer aktyelman. I osi entrodwir bann nouvo biznes pli modern ki bann envestiser i kapab konsidere. Sa i enkli bann biznes parey microfinance, factoring e credit token, avek bi pour moderniz sistenm finansyel e ogmant bann varyete prodwi ek servis pour bann konsonmater dan pei. E swivan prezantasyon sa prozedlwa, bann manm ti antre dan deba e answit vot lo merit sa mosyon. E bomaten antye lazournen, Lasanble plito, in dan staz komite kot zot in fer bann amannman lo sa mosyon, sirtou dan son bann teks. Kot i konsern deba lo sa prozedlwa, selman senk dimoun ki ti pran laparol, lamazorite bann manm LDS. Bann manm US, zot, zot ti koz konman en blok, avek zot dirizan, Sebastien Pillay, ki ti pran laparol de lapar zot tou. Malgre ki mon konpran serten lentansyon gouvernman, sa ki mon konsernen avek, se ki ler mon ekout Vis Prezidan, in tourn son lentervansyon otour rol ki Development Bank ozordi i zwe, e HFC i zwe, an relasyon ki zot pa neseserman bann banking institutions ki donn kredi. I byen, akoz toulede i annan en rol enportan pour zwe dan lekonomi Sesel, akoz enn lo en kote Development Bank i ofer microfinance, i ofer bann development loans, e lo lot kote HFC i ofer bann housing loan outside of bann mortgage finance, outside, an deor the banking structure. Me selman sa lalwa i bokou plis ki sa, Mr Speaker. I pa zis pour HFC avek Development Bank. E menm ler mon regard lanfaz ki'n ganny mete dan prezantasyon lo HFC ek Development Bank, e mon regard transitional provision, savedir sa grandfather clause ki nou pe met an plas, i zis de mansyon. So, mon pa oule krwar, me mon annan serten rezervasyon as to vre lentansyon sa lalwa e lekel ki i pe targete ozordi within nou striktir finansyel. Eski i annan en konpannyen ki pe al fer leasing ki nou le fer fasilitasyon? E nou a rezerv nou pozisyon final baze lo sa ki nou ganny eksplike e bann propozisyon ki panel i annan pour montre nou ki sa lalwa i anvi fer. Onorab Pillay in raise detrwa pwen ki fer en kantite sans e in demann bann kestyon ki pertinan. Sa se son rol e i fer li tre byen. Me annou pa, anmezir ki nou anvi kritik en lalwa, al rod tou sort pti pwen, met devan, konmsi sa se premye fwa ki sa gouvernman pe fer, e se pour sa rezon ki sa gouvernman i bezwen ganny kritike akoz li, sa lalwa i pa ase performan. Vwar, se la kot annan defwa nou let nou lekor down, e nou let nou Lasanble down, e nou let nou lezislativ, nou pouvwar lezislativ down. Alor, Mr Speaker, mon'n pran laparol pour mwan fer sa detrwa pwen, me mon anvi retourn lo mon pwen depar e felisit Vis Prezidan avek son gouvernman pour linisyativ anmenn sa lalwa, sa morso lalwa devan. Akoz se en lalwa ki neseser, se en lalwa ki i anglob en sekter ki pa ti pe ganny en lankadreman legal e ki neseser pour ganny en lankadreman legal, me ki, over and above all of that, i ouver laport pour plizyer sekter non-banking credit financial institutions dan lefitir. E mon swete ki nou vwar en kantite sa bann biznes monte. E enn ki mwan mon ti a kontan vwar, e mon hope ki sa i ava donn en lenvestiser somewhere en lide, e sa se fer sa ki lorea Pri Nobel Lape Mohamed Yunus, ki ozordi Prezidan Bangladesh, ti fer, e sa se fer en lenstitisyon ki pou donn microfinancing pour ed bann pti e mwayen antrepriz dan nou pei. Swivan bann deba, 23 manm LDS ti vot lo merit sa mosyon e bann manm US pa ti vote. E swivan staz komite kot bann manm in diskit longman lo bann lamannman dan teks sa lalwa e koriz bann fot, tou manm LDS ki ti prezan, 24 zot, ti aprouv sa prozedlwa. Wit manm pa ti vote e personn pa'n vot kont. Biro Ombudsman pe kontinyen edik dimoun lo zot bann drwa e osi responsabilite e osi fason ki pei i ganny gouvernen. Ozordi, zofisye sorti kot sa biro ti Grand Anse Praslin. De zofisye biro Ombudsman ti pe pas lenformasyon avek bann dimoun dan Jean Mirant, ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin, lo zot bann drwa, lafason ki gouvernans pei i devret fonksyonnen e rol biro Ombudsman. Sa ti osi loportinite pour bann dimoun lo Praslin fer okenn konplent formel ki zot annan kont swa en endividi, biro oubyen lotorite gouvernman. Pour ozordi, i napa konplent ki anrezistre, me i annan plizyer ka dan pei ki dan latansyon biro Ombudsman. We received 97 complaints, and we have 47 active complaints as of now. Five of those complaints are from La Digue and Praslin. The nature of the complaints range between civil and political issues and economic and social ones. The largest complaints that we've received are from law enforcement agencies. An zeneral, dimoun i konnen ki i annan en biro Ombudsman, me pa ankor asire ki sipor sa biro i kapab donn zot. E pe bezwen ganny reasire ki zot lenformasyon pou reste konfidansyel. Sa i fer ki biro Ombudsman i santi ki vreman enportan pou kontinyen sa ledikasyon tou le 4 mwan, sirtou lo Praslin ek La Digue, akoz i napa en prezans permanan biro Ombudsman lo sa de zil. As a strong democracy, it requires citizens that understands their rights, their duties, and also the systems of governance within the constitution. So in that light, we've developed an infographic with Justice Renaud, chairperson of the Seychelles Human Rights Commission, to bring an interpretive and educative lens to the constitution. Considering our constitution came transitional from the system prior, we continue to need a strong educative program and platform for us to actually understand how the constitution works. Demen, sa menm legzersis pou fer La Digue kot biro ladministrasyon distrik La Passe. Le 9 Oktob pou lazournen Ombudsman e pou sa lokazyon, biro Ombudsman pou fer sa menm aktivite Mahé. Departman Lanplwa in donn lakonpannyen Sea Harvest ziska Mardi prosen, le 1 Zilyet, pou soumet avek li laprev konmkwa in pey son bann travayer ki'n fer aret travay lo baz redundancy tou zot bann benefis. Sa i dernyen dat ki Departman Lanplwa in donn sa lakonpannyen pou fer sa, sankwa i pou fer fas avek aksyon legal. Nou a rapel ki pli boner sa semenn, en group travayer sa lakonpannyen ti eksprim zot mekontantman avek SBC, konmkwa ki zot pa ti ankor ganny peye zot lapey ek lezot bann benefis pandan plizyer mwan. Dan en kominike, Departman Lanplwa in dir ki in pran sa desizyon apre ki lakonpannyen Sea Harvest pa'n respekte dat ki ti gannyen pou fini pey sa bann travayer. Sa departman in konfirmen ki an Mars sa lannen, i ti resevwar laplikasyon lakonpannyen Sea Harvest pou fer redundant son 17 travayer e ki swivan konsiltasyon le 30 Avril, sa lakonpannyen ti ganny laprouvasyon pou fer sa e kot Departman Lanplwa ti donn li ziska le 16 Zen konman dernyen dat pou soumet laprev peyman tou bann benefis sa bann travayer. Me apre ki sa lakonpannyen pa ti respekte sa bann travayer ki ti raport kot, apre, mon a repran sa, apre ki sa lakonpannyen pa ti respekte sa, sa bann travayer alor ti raport kot Minister Lanplwa ki ti donn Sea Harvest sa nouvo dele letan pou li pey son bann travayer, sa parey mon'n dir, Mardi le 1 Zilyet. Nou la, konman kominote enternasyonal pe obzerv Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Lalkol, i osi lokazyon pour lorganizasyon non-gouvernmantal CARE lans en nouvo tenm pour son kanpanny. Sa se Leker Pran Swen e Lanmen pour Ede. CARE in dir ki sa kanpanny i annan pour lobzektif promouvwar senpati, rezilyans e osi sipor kominote pour bann zanfan ek bann zenn. Mesaz CARE i dir ki sa zour i en lokazyon pour mazin bann lenpak serye ki drog i annan lo Sesel, depi detri lasante ek fanmir ziska kontribye dan krim ek trafik imen. CARE pe demann plis lentervansyon, bann prevansyon ek ledikasyon akote zefor kontinyel dan lafors lalwa, tretman e osi reabilitasyon. E rankont bann pei manm NATO La Haye, Laolann, ti osi nou dernyen size pour tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv bilten. Pour bann aktyalite sportif, zwenn Enrico dan Nouvel Sport dan en pti moman.